May samanan ng daway gagayam din kakabsat. Ngayon kada tayo ni Apo Dios. Kas panagadal tayo kadag iti sasaw ni Apo Dios. Ken kastamot pa nagkikinumusta tayo gagayam ken kakabsat. Daytoy iti media ministry nga iti tema na kakabsat ket nanay na kinapudno amang ted namnama tumunggal may sa kada tayo. Daytoy iti kabsat yu ti Apo ni Pastor Jemar Abang iti Northeastern Cagayan District gagayam ken kakabsat. Kumusta kayo gagayam ken kakabsat? Iti rabii na pagtutungtungan tayo kakabsat iti umuna apasot iti sangapulo nga bilbilin ni Apo Dios amang ted namnama tumunggal may sa kada tayo kas panagdayaw tayo ken kuana ken panangipakita tayo iti ayat tayo ken kuana kas pagayatan daytoy a Dios nga isu a dinaydayaw tayo ken kastamot nga pagserserbihan tumunggal may sa kada tayo kakabsat. Tiday tinga gundaway o tiday tingal daw gagayam ken kakabsat. Paminsan pay adalan tayo kakabsat iti Biblia tayo ket ituloy tayo kakabsat nga adalan dayjay sangapulo nga bilbilin nga inted kada tayo ni Apo Dios akas mangted kakabsat iti namnama tumunggal may sa kada tayo kakabsat. Adal tayo dirabi iti umuna ginggana ti may kapat nga bilin. Kuna na jay awan ti sabali nga Dios iti sangok. Iti may kadua saan ka nga dayaw wano agrukbab kadag iti ladawan a nakitikita. Iti may katlo saan mo nga aramiden wano di ka aramatan iti nagan iti Dios iti bareng-bareng. Dinanto adi pagbidutan nga aramatan itinagan na iti bareng-bareng. Iti may kapat kunan jay laglagi pam iti aldaw panagina na kapno santifikaram. Iti daytoy ang gundaway adalan tayo kakabsat iti may kalima ginggana ti may kasangapulo nga bilin ni Apo Dios. Kapan tayo kakabsat iti chapter 20 verse 12 iti Exodo kakabsat. Kunan itoy dayawam ni amam keni inam. Tapno matidog dagiti alaldaw mo iti daga nga ni Hioba wano ti Apo a Dios mo inted na kenka. Iti dayo kakabsat ang gundaway daytoy panagdayaw tayo iti nataengan wano kadag iti ama wano ina. Daytoy yung dayjay mapukpukaw nga ugali dagiti pada tayo nga Pilipino. Di ngamin itun una kakabsat dayjay panagmano dayjay panagdayaw nga kuna tayo tatang nanang wano lelong wano lelang kako kakay awanin kakabsathanan nga matungtungpal ngayon ton masabat mo iti may sa nataengan at dayjay gundaway nga panagmano tayo kadakwada saan kadi kakabsat ngay so daytoy iti nakaugalyan tayo nga daytoy iti bilin nga addan iti naibinggas kakabsat nga kari. Ay iti kari dito ikunan dito tapno matidugpay dagiti alaldaw mo. Ngayon ted ni Apo Dios ken ka. Dito iti kari. Ngayon ted dayawan tayo dagiti nataengan o matidug kunana dagiti alaldaw mo. Wano iti panagbiag mo. Kastoy kakabsat iti banda na iti Mountain Province wano. Adda na jay ngay panagraumdaan na anay kadagiti nataengan. Hindi man tayo kadagiti kakabsat tayo sa diay. So nga, oray pa'y sana nataengan, wano dagiti kakabsat tayo. Iti amin na tao, adda kadi iti respeto, wano iti panagraum tayo kadakwada kuna na to'y. Iti may kalima kakabsat, isda jay panagdayaw kadagiti nataengan. Iti may kanam, iti verse 13, kuna na di ka mamapatay. Saan lang kakabsat nga dayi akto nga si kaket pimaltog, ti magbat. Una nyaman nga klase iti panagpatay. No di ket di uray pay dayay nakasakit ka iti padam nga tao. Kasanon nga ino nagpakamatay mat. Inton pinatay tayo mat iti bagi tayo, dijay mat nga makabasol tayo iti Dios. Tayo positive side na iti di ka mamapatay kuno nasalwadam iti biag. No datayo nga rod ket nagpakamatay. Gayam ken kabsat daytati basol tayo kini Apo Dios. Basol iti panagpapatay dayjay. No datayo ket nagpakamatay. Adda nga dayjay kun kunada nga
hulugan na pagpakamatay nya wenno ininot a panagpakamatay. Ngayon ton si kagayam kin kabsat ket dadadaelam iti salunat mo, dadadaelam iti templo iti Dios. May bilang ka nga rod ang mamapatay, may bilang ka nga rod nga saan mo nga sinalwadan iti biyag. Tapay dayjay salunat tayo isu iti biyag tayo. Ket no sika ket saan mo inalwadan iti salunat mo, may bilang ka ang mamapatay, nakabasol tayo kaday tingalenteg kana na di ka mamapatay. Umuna nga iba kada kayo nga saan nga panang salwad iti salunat, into nagtitik tayo iti droga. May isa daytoy kakabsat daytoy sigarilyo. Nga iso daytoy kakabsat iti mangperdi iti salunat tayo. Wala nyaman daytoy nga bisyo nga ipaay tayo ang makapirdi iti salunat tayo. Daytoy ket may sa klase iti panangpapatay. Iti sumaruno ko na to'y di ka makiabig iti di ka asawa. Kayat niya po Dios a protektaran iti pamilya. Kayat niya po Dios nga datayo na urnos iti may isang pamilya. Iso nga sa kuna na saan ka makiabig, di ka makiabig, di ka makikamalala, iti di ka asawa. Ore pa iti baruken balasang saan da pa nga asawa. So nga kuna di ka makiabig, iti di ka asawa. Iti sumaruno ko obsat ko na ito'y iti may ka 8. Di ka agsaksi, di ka agtakaw. Dahil pa nagtakaw kakabsat, nagduduma iti pa nagtakaw. Maganda pa awan magtakaw taldaw ada kakabsat. Adado pa iti nagtakaw iti taldaw. Mga kada kayo. Iti pa nagtakaw, dahil ngay kukwa iti padamatao ket alaam nga awan iti kamalay-malay na. Ket suda iti panagtakaw. Uray pa'y diti files diti computer, mabalin nga takawan. Dagiti nagrigatan iti padam nga tao, iso ti alaan, iso da iti panagtakaw. Gayam kin kaupsat. Iti timay kasyam, kuna nito'y gayam kin kaupsat, di ka agsaksi itulbod, may busor iti padam nga tao. Dahito yan dahil mamarpardaya, dahito yan dahil sasaw iti saan nga kusto, saan nga agpaypayso, saan nga kinapudno, ket ibaga na ijay pada na nga tao, may busor, ijay pada na nga tao. Dahil mamadpadakes iti pada na nga tao. Dahito'y nga bilin, gagayim gin kakabsat, iti may kasyam nga bilin, di kag saksi, kuna na iti may busor, wano dahil ulbod, may busor iti pada nga tao. Kastoy, gagayim gin kakabsat, uray pay, dahil pagbibiyagan tayo nga kinapudno. No saan tayo nga pagbibiyagan dayta ket panagsaksi iti ulbod. Aglalo lang arudan inton sika datayo ket agbibiyag tayo dayjay kinaulbod a sursuro ket isu iti pagbibiyagan tayo ken isursuro tayo pay daytoy kakabsat iti panagsaksi iti saan nga pudno kakabsat. Kang runan awan no kas pangarigan. Ditoy Biblia tayo ket isuro na kakabsat iti kinapudno. Ngam tisaksyan tayo met ket ulbod wano saan nga pudno ket isu ti pagbibiyagan tayo. Ay gayam din kakabsat datayo ket agululbod. So nga makabasol tayo ijay may kasyam nga bilin. Ibaga tayo nga datayo ket Kristiyano. Ni saan tayo met tungtungpalan ni Kristo, datayo nga rod ket masarakan nga ulbod. Tapay saksaksyan tayo dayay ulbod asursuro. Nga kuna na ino tungpalan nyo managtulnog nga rod daytoy Kristiyano. Ngem no sika may isa nga kunam nga may isa ka nga Kristiyano saan kamot ngagtultulnog. Agtungtungpal iti bilin ni Apo Dios. Daytoy gayom kin kakabsat saan nga mangted inanama kada tayo. No di ket di daytoy kakabsat ket na kabatbatad apan nagsalungasing iti lenteg wenno ti bilin ni Apo Dios. Ket awan to iti dumteng kada tayo nga inanama. Inton salungasingan tayo dagiti bilbilin na po Dios. Ken saksyan tayo dayay kinaulbod gayem din kapsat. Iti maudi iti may kasangapulo nga bilin niya po Dios kunan na di kaaguman iti balay ti pada matao, di kaaguman ti asawa ti pada matao, uray iti adipen na lalaki, uray iti adipen na babay, uray iti baka na, uray iti asno na, uray anyaman na kukwa iti padam nga tao. Adtoy daytoy maudi
nga bilin ni Apo Dios. Saan anay parparana gayem kin kabsat. Nga daytoy maudi nga bilin ni Apo Dios ket anda nga may kasangapulo. Di ket nairanta gayem kin kabsat. Ngamin iti pagbasbasulan ita tao. Uray pay ibaga tayo nga datayo ket Kristiyano. Daytoy maudi kakabsat iti kankanayon a pagbasulan iti tao. Takuna na di ka aguman iti anyaman akukwa iti padam nga tao. Tamo tayo panagagom dayjay ngay agiyakar iti dulon ket kayat nagamgaman dayjay daga. Isu dayjay tamo tayo nga panagagom. Ngem adu pay gaabsat iti klase iti panagagom. Enton sika ket bimulod ka iti kukwa iti padam nga tao kas pangarigan ko sinelas. Binulod mo. Ito ni sublimon, awanin timbukod na. Dayjay ti panagagom sa dayjay ngay tagikwaemon dayjay kukwa iti padam nga tao. Ada ngay datay ibagbagada nga awan ti bumaknang agpabulod. Agpaiso ka kamsat. Tano binulod da, ito ni sublida natukol. Ito binulod da, sublida nadadael. Si kanto mulag patarimaan. Anya kiti niya kakusat. Saan nga kasjay iti bumulod. No di ket di no bumulod ka ay ket isublim nga nasayaat. Saan nga naperdin nga isublim. Kastoy kakabsat. Iti panagagom nagduduma kakabsat. Kahit kung ilawlawa tayo iti panagadal tayo kadaytoy. Mas makita tayo kadi nga dayjay panagagom numaminsan kuna aguman tay pati iti possession, iti profession, ken iti position. Apay nga kunak nga profession wenno possession dayjay ngay sanikwa tayo. Aguman iti pada nga tayo nga tao wenno datayo nga mismo ti agagom. Kuna na di ka agagom. Isu nga dayjay sanikwa mabalin nga maaguman kakapsat. Ken kastamo datoy profession. Maaguman daytoy kakabsat. Apay kastoy. Ni example ko kakabsat. Ni bagat ko, ni misis ko kunak ko kakabsat. Ibagada nga pastora. Ni hanmot na gadal iti kina theology ni bagat ko syakmot laeng. Ano ni kastamot baliktaran tayo kakabsat. Ni misis ko nagadal iti kina maestra. Apay ko mga alaek dayjay possession na wano dayjay profession na kina maestra. Awagan dakmat itan iti maestro. Ket awagan damutan itatan ni misis ko iti pastora. Saan kakabsat? No ti mister mo ket kapitan ninto saan nga mabalin nga si kakatagbalin na kapitana. No ni mister mo ket mayor saan nga mabalin nga si kakatagbalin nga mayor. Taiso na lang iti mayor. Siyak lang iti pastor ket saan nga pastora ni misis ko. Daytoy mabalin tayo nga aguman ket sige kunaan tay latan saan ka usa saan kadi. Iti may katlo kuna dayjay posisyon. Dudaduma kayat tayo itagbalin nga nalatak. Kayat tayo tagbalin nga kadayjay posisyon dayjay kayat tayo. Kas pangarigan ko kakabsat kayat tayo tagbalin nga mayor. Ngam saan mat nga datayo ti mayor. Babalin gayam nga aguman daytoy kakabsat. Dati nga min panagkita tayo no maminsan alilawan na tayo ta noon niya tinakita tayo kayat tayo nga madamot kada tayo. Ana minsan kadagiti panglakayen kunada ka adangay iti mading apal. Iti kunak no dati mading apal uno nasaan nga nasayat nga apal uno dakos nga apal. Ada kumamot iti nasantuan nga apal. Tapay apalak man dagitay kapastor apadak nga ado dagiti mapabaw ti saranda. Ikat kunak daytoy siguro iti naan santuan nga apal. Ngaminton dayjay kayat tayo nga maadda kada tayo ket aramidan tayo iti kinaagom dayjay puso tayo tumubo dayjay kinaimbubukudan gagayem ken kakabsat. Ket aramidan tayo amin nakabaelan tayo nga uray pay madaksan. Dagiti addaan uno addaan sanikwa, addaan possession, addaan profession. Gayem ken kakabsat dayta iti panagagom. Saan kadi nga mapasamak da. Tainton aramidon daytoy agbalin tayo nga possessive.
Tagikoam nga oray niya ti mapaspasama. Saan tayo kadi nga agbalin nga possessive gayem din nga. Gayem kadagiti sangapulo nga bilbilin niya po Dios. Ti kunan na ditoy masapol nga aramiden tayo ngamin daytoy iti pagayatan na gagayem din ka. Iti mo na nga Juan chapter 5 verse 3 tadaytoy taayat ti Dios atong palantay kuma dagiti bilbilin na ket dagiti bilbilin na sanda makapadagsan manipod iti umuna nga bilin aging gana ti may kasangapulo nga bilin daytoy ti pagayatan ni Apo Dios ket nimpakita tayo daytoy kini Apo Dios ken kadagiti tattao isut di kunan na nabasa tayo iti kalman nga daytoy iti panagayat iti Dios ken panagayat iti pada tayo nga tao gayem ken kapsat iti daytoy nga aldaw iti daytoy agundaway dila mabalin inton malagip tayo dagiti basol nga naramidan tayo inton malagip tayo dagiti panaglabsing tayo dila mabalin iti daytoy agundaway kararag tagayem kaniya po Dios akawanan na kuma dagiti adu ang nagbasulan wano laglabsingan dagiti adu nga nagkurkurangan kaya inton aramidan ta daytoy gayam ken kapsat isot kunana daytoy iti agnanayon na kinapudno nga salimot-mutan tayo dagitoy nga adal nga may panggep kini Apo Dios dagitoy a doktrina iti Biblia nga isudan to iti mangted kada tayo iti inanama aginggat umay ni Apo Isus ngamin kunana ijay daytoy dagiti kinaanos dagiti sa santo asal salimot-mutan da dagiti bilbilin iti Dios kanti pamati kini Jesus may saka gayam ken ka ngagbalin kadi nga sa santo nga tattao na Apo Dios ket into numay mabalin na ka nga isalakan sakbay nga kararag tayo tawatekon ni Mrs. ko nga kanta Agos ng tubig sa batis, hampas ng alon sa dagat, pangako mo ay hindi magbabago. Bulaklak man ay malalanta, langit at lupa'y mapaparam, salita mo ay hindi magbabago. Sa Panginoon, buong buhay ko'y purihin ang pangalan mo. Nais kong ika'y sundan, kamay ko'y hawakan, upang makamtan ng buhay na walang hanggan. Agos ng tubig sa batis, hampas ng alon sa dagat, pangako mo ay hindi magbabago. Bulaklak man ay malalanta, langit at lupa'y mapaparang, salita mo ay hindi magbabago. Agos ng tubig sa batis, hampas ng alon sa dagat, pangako mo ay hindi
bulaklak man ay malalanta, langit at lupa'y mapaparam. Salita mo ay hindi magbabago. Salita mo ay hindi magbabago. Salita mo ay hindi magbabago. Kararag tayo gayam din kakabsat. Iti daytoy agundaway o Dios amami anay langitan. Sapi kadi apo at Espiritu Santo miso iti makiadda tunggal may sa kadakan. Sapay kadi o Dios tagtutuloy iti panagministro na kadakami. Iti daytoy o Dios anamuan mi dagiti sasaw. Dila mabalin apo matulungan na kami ang mga ramid apo dagitoy nga pagayatan. Tulungan na kami apo ang amang surot apo kadagitoy nga paglantagam. Iti daytoy agundaway no makita mo apo dagiti mulit iti basol iti panagbiag mi. Sikamot kadi apo iti nananay nga magpakawan. Sikamot kadi o Dios iti mangiparit na iti nananay nga ayat mo kada kami. Iti panarabay mo kada kami. Atoy dagiti kakamsat nga isuda ang nagbuya. Isuda o Dios ang nagdengeg hadagiti apo nga sasaw. Dila mabalin o Dios iparitnam kadakwada iti pamindisyon mo. Iti bangar kadagiti barukong da. Atoy o Dios kumamang kami ka. Iti daytoy apo nga aldaw. Maritnam makita mo Dios iti kinaisumi ang managbasol. Iparitnam kadi o Dios iti panang pabangar mo kada kami, gapu iti panang pakawan mo kada iti adoan nagbasulan mi. Nagkurangan mi kan ka. Kaya nagyaman kami o Dios. Iti agnanayon kaya naglaplapusan nga parabor ti anak. Dahito nga ron apo iti dawat mi itinagan na po may Jesus. Amen. Maminsan pa'y gayam kinkaupsat. Yaw awis tayo, iti maminsan pa'y panagdengag, wano panagbuya tayo. Iti sumaruno manin nga topic tayo inton bigat. Ket ito iti kabsat yu ti apo ni Pastor J. Marabang pumakpakadan. Naimbag, naragsak, kayan mabindisyonan tayo kumaamin. Kang runan na rumang ay kadi iti tumunggal may sa kada tayo. Dito iti dawat kan kakararag ko iti apo. Naimbag ngal daw tayo gagayang pinakabsat.